Sige, Jonathan. Maligo ka na, Jonathan. Yours to, Madam Ken. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Palitan mo na lahat ng damit mo. Yours to, Lorna. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours to, Madam Ken. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours to, Jana. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yours to, Ken. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yung free kay Katerina. Tapos yours to, Mary Jane. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Next. Ito, BHM nakalagay. Size small to medium, code ako BH. Code BH, code BH. XL sa 50. Ito, siso. Kunin mo na to. Pa-acid wash siya. Yung color. Size XL. Code ako dito ng acid. Lalaban mo lang yun dito. Branded nga to eh. Mason Prince. Code ako acid. Size XL yan. Code acid. Ito may XL dito. 50 yan ah. Acid 50 pesos.